โอเคมาต่อกันถึงไหนแล้วเปิดโรงขึ้นมาแล้วใช่ปะโอเคฝาโรงที่ขวาไม่มีอะไรคลิกซ้าย Marcus, the first Gordon. มาคัสคนแรกของกอร์ดอนเป็นอะไรก็เรียกอะไรวะต้นตระกูลหนังสืออะไรเนี่ยไม่มีกุญแจ This must be the key William wrote about in his diary. The first of the 5. นี่จะเป็นคีย์แรกที่วิลเลียมเขียนไว้ในไดอารี่1 อันแรกใน5 อันนะมีดาบมีโล่มีสมุดนะฮะสมุด There is no man today who would remember the origin of the gate of the 2 worlds, the Black Mirror. This record shall be a warning to all who blindly long for power, not hesitating to stray from the path of fate, exposing their soul to dark forces. Mordred, the lord of our manor, an amoral, evil man, plagued the people of these lands for many long years, with his ill nature and hatred. His power, however, was soon ended by Marcus, newly returned from the battles with the disbelievers in distant lands. Well acquainted with the habits of his enemy, Mordred made meticulous preparations to withstand the attack of his brother. Realizing that not even the strong walls of the castle could hold against the onslaught forever, he descended into the underground of the chapel. There, he opened within its heart the Black Mirror and urged the entities of shadow to help prevent his doom. He was not the only one, however, to know of the secret corridors below the castle. By the hand of fate, the balance of power began to lean towards Mordred's side. There was not much time left. Watching his men die around him, Marcus understood what had to be done. Overwhelmed by fury, he battled his way through many lines of enemies into the labyrinth of corridors leading to the heart of the underground cathedral. With haste, he took advantage of the momentary surprise and thrust his sword with all his might against his brother. Righteous anger hit its target, and cold steel pierced the black heart of the traitor. Victory was within grasp. Staggering on the edge of a bottomless abyss, Mordred gathered his last ounce of strength and brought forth his final desperate deed. With merciless hatred and zealous rage of his defeat, he pronounced the dark words of the curse. Of your blood, others will rise with your name, bearing my curse. One of your heirs will convert 5 souls of 5 mortals. This will be the catalyst to bring my anger back to life. And I will return. When your days have ended, there will be no one to stop me. Mordred then fell to his knees, and the throat of the Black Mirror closed as he took his terminal breath. In that instant, the whole place was filled by a deafening sound and blinding light, followed by an absolute silence. And one last thing to be done. 4 keys of power were divided by Marcus among the lords of the Gordon manors, the 5th key remaining with Marcus himself. Never again would the keys meet in the hand of a mortal to open the gate between the worlds of good and evil. Such is the story of our Lord that saved us in the dark ages. Let his soul rest in peace forever. Isidore Vale, in memory of Marcus Gordon, 1240 AD. Black Mirror. The secret chapel the book mentions must be somewhere below the castle. I'll obtain the 5 keys and finish what William couldn't. มึงนี่แหละ จะเป็นตัวเรียกอะไรวะไอ้คนแรกออกมาชื่ออะไรนะลืมแล้วมาดริดชื่ออะไรวะมอร์เดรดหมุนวอดมอร์ยังไงก็รู้มอร์เดรดนะฮะมอร์เดรดกับมาคัสมันจะเป็นพี่น้องกันใช่ไหมมอร์เดรดนี่ปกครองแบ็กมิลเลอร์
เหมือนกับเขาไปเจออะไรว่าประตูมิติอยู่ข้างใต้ปราสาทแล้วก็พยายามดึงพวกอะไรวะเหมือนกับตกไปในความชั่วมาคัดก็เลยลงไปฆ่าเขาก่อนตายบอเด็ดก็สาปไปว่าอะไรว่าตระกูลของคุณจะต้องถูกสาปจะมีลูกหลานในตระกูลคนหนึ่งจะเป็นคนรวบรวมกุญแจ5 ดอกแล้วก็มาเปิดประตูแล้วก็ไอ้มอเด็ดก็จะฟื้นคืนชีพอีกครั้งสรุปนะเท่าที่จับใจความได้กุญแจ5 ดอกมาครับเป็นดอกสุดท้ายด้วยนะ Shall wisdom be your way? The Saint Four, the year of the Lord, 1243. แล้วเราจะออกยังไงล่ะครับทีนี้ I can't see anything interesting. I can't see anything interesting. หนูเตะเจอหนูไปทางนี้ได้แต่ก็ต้องมีอากาศ Where did it run? อ้าวโดนหินทับตายจริงปะเนี่ย ตกใจด้วย It จริ must งครับ have hurt my arm. ตกลง Could มา have been worse though. At least I'm alive. โอ้ยเจ็บแขนเลยเพราะของหายหมดเลยนะของที่เคยใช้อ่ะมีถังน้ำดูที่มีถังไหนมีปุ่มสวิตช์อะไรมั้ย A rusty valve. It might be feeding the fuel somewhere. มีสวิตช์ A mechanism of some sort with 3 levers. With a bit of luck, it might still work. ลองดูดิ If only I knew the correct setup. I've got to keep trying. ต้องเรนดอม Nothing. The levers must be in the wrong position. ไม่มีอะไรหินเลยวะ The mechanism is short on power consumption. 73เราต้องรอเวลาเป็นหลักการ1อะไรวะ010 ตัวนี้101 แล้วก็102เมื่อกี้ลืมเป็น000 001 เมื่อกี้1แล้วนะ020 021 022ก็ติดแล้วมี10ลงไปแล้วเป็น110 111ก็ได้ลงแล้ว112120ติด Excellent. 120 Everything's going to be easier with light. Here are the things I lost when I fell down the shaft. เจอของที่ตกด้วยเก็บของที่ตกไว้ Most of the items are all right. มีเป๋าตังค์ดาบลุกมีดยาลูกกลมๆ
หนังสือของวิลเลียมกุญแจ The camera is smashed. กล้องพังตรงนี้มีกล่อง Old wire cutters might come in handy. ครีมตัดลวดเชือกครีมตัดลวดผมเมื่อกี้มีเคเบิลที่ช็อตไฟอยู่อ้าวตายอะไรวะซามูเอลตายเฉยมีตายนั่นแหละเกมนี้ไฟดับเลยเวนจบเอาใหม่โหลดใหม่อะไรวะเข้าไปเดี๋ยวจะเร่งๆนะกดสเปซบาร์ลัดๆเลยที่อะไรนะ120ใช่ป่ะ Marcus, the first. This was the. กุญแจต้องอ่านแล้วก็ This more his power well real he was not the by the watching over with haste righteous victory stag with of your one of and I will more in that followed for never such let his is a black โอเคเมื่อกี้ก็เสียแล้วตอนหนูเตะอันนี้ให้หนูออกมาตอนเสียวตายรอบแล้วตอนตกมาเนี่ย Where did it run? Must have hurt my arm. Could have been worse though. At least I'm alive. ก็มาเปิดสวิตช์นี้ A rusty valve. It might be feeding the fuel somewhere. แล้วก็สวิตช์นี้ A mechanism of some sort with a bit of light. อะไรนะ Only I knew that I've got to. 210ไม่ใช่ Nothing. 211 The mechanism is short on power consumption. ใช่อะไรวะลืมแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่อันเดิมป่ะวะ202อ่ะใหม่200 201 202 210 211 212 220 221 222ไม่ใช่1 122 121 120 120 Excellent.
Everything's going to be easier with light. โอเค Even most of the items are all right. เอาตังค์ฝากลูกยาลูกกลมๆบันทึกกุญแจ The camera is smashed. Old wire cutters might come in handy. ครีมตัดลวดเชือกน้ำมันเชือกเซฟเซฟ เซฟก่อนเซฟถ้าเอาครีมตัดลวดไปตัดเนี่ยไม่ได้เชือกเลยปิดวาล์วก่อนวะ It's stuck. ปิดไม่ได้เลย It won't move the slightest bit. ปิดไม่ได้เอาครีมตัดไม่ได้เชือกช่วยไม่ได้มีอะไรใช้บ้างสวิตช์เคเบิลมาแล้วปิดไฟก่อน A firm cable. ครีมตัดลวดตัดแม่งเลยไหนวะ It won't be obstructing my way any longer. โอเคเสร็จแล้วสับสวิตช์โอเคประตูไปได้แล้วลืมอะไรบ้างไม่ได้ลืม Locked. เอาล็อกเองกินแต่รถตัดไม่ได้กุญแจไม่ได้เกี่ยวเชือกมันล็อกอันนี้มันยังคลิกได้อยู่นะมันจะทำอะไร It's stuck. มันล็อกสวิตช์กดไม่ได้แล้วมีอันนี้อันเดียวที่กดได้Locked. มันล็อกอ่ะที่กดไม่ถึงได้เชือกเลยไม่ได้ The key is on the other side of the door. พอกุญแจอยู่ด้านหนึ่ง Got to get that key somehow. พอเชือกมาดิไม่ได้เคยดูในหนังเอากระดาษไปลองแล้วก็ดันคีย์ออกมา I've got to get that key somehow. ไม่คีย์ I've got to get that key somehow. เราไม่ตัวไม่ได้ใช้ได้ลองตัดลวดเอาใช้ที่ตัดลวดแล้วล้วงไป
I'll try to get my hand through to reach the key. Got it. กุญแจโอเค Another shaft. How many of these are there in here? Maybe I'll never make it to the surface again. อยู่ในเหมืองเลเวล2มีสวิตช์บอร์ดมีรอดแท่งไม้แท่งเหล็กเก็บไว้ก่อนมีอะไรแปลกๆเก็บไว้ก่อนกระดูกโครงกระดูก I wonder how he died. ตายไงวะให้เสื้อผ้ามากล่องไม้ They'll probably be empty, but whatever the content is, it's sure to have been destroyed by water. ดอกแช่น้ำอยู่ของไหนน่าจะพังหมดแล้วบิ๊กบาร์เรลผมว่าเซฟเป็นระยะดีกว่า ที่เกียรติมันตายอ่ะบิ๊กบาร์เรล The barrels around here probably contain oil or diesel fuel. This one's empty. อันนี้ว่างเปล่าบาร์เรลแถวนี้น่าจะมีน้ำมันอยู่นะแต่อันนี้ว่างเปล่า The door is tightly shut. ปิดแน่นหนาเอามีดงัด A system of fuses and cables. Nothing I could use. A system of fuses and cables. Nothing I could use. ใช้งานอะไรได้ไม่แค่ฟิวกับสายไฟในเคปเข้าไปข้างในกัน This corridor is entirely clogged. มันถล่มลงมาแสดงว่าไปแค่ทางเดียวไม่มีอะไรเดินเลยไม่มีลิฟ Lift ต์ shaft. The lift is my only chance to get to the surface. Hopefully, I'll be able to call it somehow. น่าจะเป็นทางเดียวที่จะขึ้นไปข้างบนได้ต้องหาทางเรียกลิฟต์ลงมา It's broken. มันพังแล้ว A big barrel full of oil. น้ำมัน A big barrel full of oil. เปิดฝาใช้ไม้งัดไม่ได้ใช้ผ้าชุบไม่ได้ใช้เชือกไม่ได้เลยใช้มีดงัดไม่ได้ตู้เก่า There's nothing in it, just mud mixed with dirty water. มีแค่น้ำสกปรกขี้โคลนชื่อโคลน This part of the gallery has been entirely filled up with earth. There's no chance of going this way. ไปไม่ได้ I can't see but a few meters ahead. Maybe I could use the lift if it's not beyond repair to somewhere further on. ใช้ลิฟต์ไปแหละ Mining cart รถทำเหมือง It's very rusty, but still in one piece. เข็นได้ปะ It's very rusty, but still in one piece. เชือกมาผูกเข้าไปดู Engine Room ก่อน Engine Room มีแต่ศพคนไว้ให้ Flywheel This enormous mechanism was used to move something big. Maybe it controlled the main lift. อาจจะเป็นตัวคอนโทรลลิฟต์ก็ได้นะครับอันนี้ดูที่คอนโทรล I could try starting the machine, but I don't know how.
I could try starting the machine, but I don't know how. ไม่รู้ว่าสตาร์ทยังไงอยากจะลองสตาร์ทเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าสตาร์ทยังไงไม่มีอะไรเลย I could มันต้องมีคู่มืออะไรล่ะคู่มืออะไรอยู่ตรงไหนต้องสำรวจ It's very ถังน้ำมันเนี่ย a big barrel. คลิกขวาไม่ได้เอามีดงัดไม่ได้A system of nothing. I มีอะไรที่เรายังไม่ได้เก็บเปล่าพวกคู่มือIt won't move the slightest bit. เพราะเราไม่รู้วิธีสตาร์ทเนี่ยมันน่าจะคู่มือคลิกขวาคลิกซ้ายเอ้ยเอาเข้าห้องเก็บของไม่มีอะไรลิฟมีพวกป้ายอะไรบอกหรือเปล่ามีนี่คลิกได้คลิกได้สวิตช์ข้อเสียในนี้ไม่มีคู่มืออะไรเช่นเดิม I could try starting. คลิกขวามันก็ได้อิดคอนโทรลพาเนลdestroy ladder เขามี ladder destroy I could climb it, but it leads to nowhere. อยากจะปีนได้แต่ว่าไม่รู้พาไปไหนไม่ได้พาไปไหนเลยเอ้ยอยู่อะไรวะไม่ถูกตัวเชือกนี่วิลเลียมมันไม่ได้มาถึงตรงนี้เราเลยนี่ว่าสตาร์ทเครื่องไงวะมีของหล่นอะไรอยู่ตรงนี้บ้างแอ่งน้ำ Dirty water with oil in it. มีน้ำมันอยู่ Dirty water with oil in it. คลิกขวาได้มันยังคลิกได้อยู่นะ Dirty. คลิกขวาไม่ได้มีน้ำมันอยู่ข้างในเชือกไปชุบน้ำมันไม่ได้ไม้
The cloth is rotten, but still usable. A steel rod with a sharp end. ปลายแหลม A strong rope. It's sure to bear a lot of weight. It may be of some use to me. The key I found in Marcus's tomb. Dirty water with oil in it. It's very rusty. It's very... มีปลายแหลม A big barrel. ฝา There might be something under that lid. เจอฝา There might be something under that lid. เอาไม้งัดเหรอเอาเชือกขวาได้ปะคลิกซ้าย There might be... I have to push it off somehow in order to get to the lid. ต้องลองผลักดูต้องขยื่นต้องใช้นี่แหละ No way. It's too heavy. ต้องใช้ไม้งัดใช้ไม้งัด I'll try piercing through the plate with the sharp end of the rod. เจาะรูเอาน้ำมันออกเดี๋ยวก็ระเบิดตูมตามขึ้นมาลงมือตายอีก เดี๋ยวไปหยิบแก้วน้ำแป๊บ This should do the trick. เป็นไงบ้างได้แล้วพอน้ำมันออกก็ผลักได้เจอประตูครับประตูลับ The lid won't move. ไม้ใช้ไปแล้วใช้เชือก I tied one end of the rope to the lid. พันเอ็นก็ตรงนี้ไงแต่คอมีอยู่เห็นบ้างข้างล่าง All I need to do now is push away the trolley. ผลัก I have to get rid of the brake stop. เอาเบรกออกชุดฝาเปิดแล้วเก็บเชือกเก็บอะไรไม่ได้นะเหลือแต่แร็กอย่างเดียวอาคิริวลงมาแล้วเซฟก่อน ตายครั้งหนึ่งแล้วมันก็กลัวไปหมดอะจริงไม่มีอะไรหรอกทำโน่นทำนี่แล้วก็จำได้หมดเลยนี่แหละมุมมืด It's too dark over there. I'll keep close to the light coming from above. Barrel. It's like the ones upstairs, full of oil. I don't need oil now. ไม่ได้ต้องการน้ำมันตอนนี้มืดมันมืด The wall ends here. มีปุ่มอะไรคอนโทรลอะไรเนี่ย I think it could work. Nothing. I think it could work. ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะเป็นแล้ว Nothing.
มีอะไรให้ฉันมีคลิกขวาไม่มีประตูก็ปีนลงไม่ได้อีกอ่ะ It's entirely dark in here. The power circuit is probably interrupted. ตัววงจรแผงวงจรน่าจะดับน่าจะเสียอยู่ It looks like a power distribution circuitry box. ไฟช็อต It เดี๋ยว can't be opened. เปิดออกไม่ได้นะฮะใช้งานได้ดีจริ It ง has loosened. I must reconnect the circuit. เราไม่รู้ว่าสีไหนเป็นสีไหนลองอีกแดงเขียวฟ้าNothing. แดงฟ้าเขียวนี่อันนี้ต่อยแล้วก็เป็นฟ้าแดงเขียวฟ้าเขียวแดงเป็นเขียวฟ้าแดงเขียวแดงฟ้าเขียวแดงฟ้าติด At last. เก่งไว้เรา I'd say this used to be the lift room. เหมือนเป็นห้องลิฟต์มีหนังสืออยู่ต้องเป็นคู่มือแน่นอนแง่ Maybe it will help me get outside. ลองอ่านดูสิหนังสือ May 29th. ทุกอย่าง Everything has gone smoothly today. Another day without any Smoothly today. malfunction. Another day without any malfunction. Except for the dreadful heat here. A horrible 55 degrees. 55 ดีก If รี it were not for the drinks from the surface, we would all drop dead from thirst. May 30th. One of the 3 vent shafts seems to be clogged. The men say something must be stuck in it. That would explain the horrible heat. I have to go to the vent shafts and check out the whole area this afternoon. May 31st. Something has entirely clogged vent 2. It's going to take a while before we can remove it. It's almost halfway through and quite large. Tomorrow we shall discover what has been causing the heat in here. June 1st. We finally dragged out the thing that was clogging the second vent today. It was a body. One of the new workers must have fallen down the vent. Nobody knows his identity yet. The body must have been there for quite a while. And the heat here. June 15th. The last fortnight has been peaceful. No major malfunctions. June 18th. Old Morton has gone mad. They found him at the end of the new corridor, just sitting there, gazing into space. No one managed to get a sensible word out of him. He just kept mumbling about some ghost. Perhaps he has breathed in too much gas. I had him taken to the doctor. June 19th. We had another ghost episode this afternoon. Such nonsense. There must be a gas leak around here somewhere. We'll carry out a reading tomorrow morning. June 22nd. We examined the entire corridor and found nothing. No gas. However, 3 more men had to be taken out today. Nobody knows what is wrong with them. They keep saying the same rubbish as old Morton. If it goes on like this, the mine will have to close down, and Fuller won't be too keen on that. June 23rd. It took me an hour to persuade those cowards into the hoist today. Nobody wants to work in the new corridor. They're afraid of the ghost. I had to agree to shut it down,
Otherwise, I'd have to go into the mine alone. Day 1. Something terrible has happened. I heard strange, damn strange sounds coming from above the lift shaft. And then it happened. A nerve-shattering scream and the sound of a tremendous crash. I don't know how many minutes or hours have passed since then, but when I regained consciousness, I was on the other side of the room and my mouth was full of dirt. I believe a couple of my ribs are broken, and my left arm is so swollen I can barely move it. I don't know if I'll be able to crawl out of the lift room in this condition. Day 2. It's no use. All my attempts to break out of here have been unsuccessful. Something must have fallen on the ladder access lid. Damn it. The only other way out is by lift, but it is not working. I hope someone will open the lid for me from above. Otherwise, I fear what will happen. Day 3. I estimate I've been in this bloody hole for 3 days already. I'm very hungry, but my thirst is worse. Thank God for all the moisture. I'm drinking water from the pools under the pipes. My arm hurts badly. I cannot raise it anymore. My whole body aches from screaming. But nobody can hear me. The only possibility is that damned lid, or the lift. But I can't do anything about it from here. How ironic. Day 4. I am getting weaker. I know I won't make it much longer. My arm is in flames, and I'm running out of candles. The light is barely flickering. If nobody finds me soon, I am going to die from blood poisoning, or slowly from hunger and thirst. Without light, it will be much worse than even now. I know that these are my last words, but I don't know what to write. Maybe just... If somebody finds this and takes it out to the surface, please, bury me like a proper man. Farewell. เหมือนกับเป็นบันทึกของหัวหน้าคนงานเหมืองนะพอทำงานในเหมืองอ่ะอยู่ดีไอ้ท่อระบายอากาศก็ตัน1 ท่อมันก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆตันพอวันรุ่งขึ้นก็ตัน2 ท่อพอไปดูปรากฏว่ามีศพอยู่ข้างในแล้วต่อมาคนงานเหมืองก็เริ่มแบบว่าเห็นผีแล้วก็มีบ่นพึมพำอะไรแปลกๆเนี้ยหลังๆก็จะไม่มีคนลงมาเลยไอ้หัวหน้างานเหมืองก็ต้องเข้าไปที่อะไรนะเขาเรียกอะไรโถงใหม่โถงที่เพิ่งขุดใหม่พอเข้าไปถึงก็ติดอยู่ในนั้น4 วันแล้วก็ตายไม่ได้มีบอกว่าจะสตาร์ทเครื่องข้างบนอะไรยังไงแค่มีบันทึกเฉยๆในตู้มีอะไรไหมน่าจะเป็นคนนี้นะ There is nothing useful there anymore. ไม่มีอะไรในนี้แล้ว There's a lock on it. มีล็อกอีกแล้วดูศพ Who could it have been? ใครนะคลิกขวาดู I found a small key. มีคีย์กุญแจเล็กๆไม่เป็นกุญแจล็อกเกอร์ A revolver. I'll ได้ take ปืน it. มีปืน Hopefully, it will still work. หวังว่ามันยังใช้งานได้อยู่กระสุนมันเนี่ย There are some old bullets here. Let's hope they aren't useless. ทำมาด้วยหมากกุ๊กมีอะไรอ่ะ Technical drawings and plans for a machine of some kind. รูปวาดแล้วก็พวกแปลน There's nothing in it. ไม่มีอะไรนะเราไปดูรูปวาดก่อน Plans for the controls and drawings of a big machine. Perhaps I can use them somehow. Fuse box A fuse box. I'd better leave it alone. A fuse box. I'd better leave it alone. ไม่นะอย่าไปยุ่งอะไรกับมันแบบฟิวบ็อกจะยุ่งกับมัน
generator control Maybe its purpose is to power the lift. น่าจะเป็นตัวส่ง power ให้กับลิฟต์ Maybe its purpose is to power the lift. แล้วเราจะสตาร์ทยังไง Maybe its purpose is to power the lift. คลิกขวาไม่ได้ไม่มีอะไรไม่มี fuel box มี generator control ตู้มีกระสุนปืนใส่กระสุนดิ There were just 2 bullets in the box. มีกระสุนแค่2 นัดเองอะ Plans for the controls and drawings of perhaps I can... Big Machine นี่อยู่ข้างบนนะมาดูว่าข้างล่างมีอะไรบ้าง2 อย่างหลังตู้ก็ไม่มีอะไรแต่ใช้ได้จริงด้วย I'll try to get it to start with the help of those plans. ใช้คู่มือ The controls in the lift will be functional. Control Room น่าจะใช้งานได้แล้วภาพอีกคลิป Steam is running out through one of the pipes. I should block that hole with something. มันต้องไปสำรวจก่อนนะมีทำไม่ได้อาจจะเบิร์นตัวเองอาจจะลวกมือตัวเองได้ถ้าทำน้ำIt's functional, but isn't running full power. I must re-enable the steam flow somehow. ถอดฟิวออกกัน A fuse box. I'd better leave it alone. สตรีมมันรั่วนะเราจะเอาผ้าไปอุดก็ไม่ได้ The cloth is... ใช้ได้นะแต่ว่ามันจะลวกมือตัวคอนโทรลเนี่ย I think it could work. Nothing. บอกว่าสตรีมมันรั่วไงมันลวกมือได้ต้องตัดเครื่องก่อน The main engine is running. The main engine is running. รอมาชุบน้ำก่อนเป็นผ้าเปียกผ้าเย็นไปลงมาใช้ผ้าเปียกน้ำดูได้แล้วนะ I blocked the hole in the pipe. เครื่องทำงานแล้วใช่ไหม The machine couldn't take a full power input, damn it. มีอินพุตเยอะเกิน Maybe it's just a blown fuse. ฟิวพัง One of the fuses has blown. One of the ฟิวขาดหลายอย่างหลายเรื่องหลายราว
พอเครื่องมันได้รับพลังงานเยอะเราไปอุดตรงนั้นใช่ไหมพอเครื่องมันได้รับอะไรวะไอ้น้ำเยอะเกินฟิวก็เลยขาดตัวนี้มีอะไรบ้าง I'll try using the fuse from this box in the lift room generator. ไฟช็อตตายหายเดี๋ยวได้ฟิวลองเอาฟิวไปเปลี่ยนฟิวแล้วก็ต้องขึ้นไปสตาร์ทเครื่องใหม่ใช่ไหมIt should work with this fuse. โอเคขึ้นไปสตาร์ทเครื่องใหม่หนูดีสตาร์ทแล้วดีกว่าเพื่อน The main printer is rusty. รู้ว่าเครื่องมันดับเมื่อกี้เราขึ้นมาดูปรากฏว่าเครื่องไม่ดับ I think it could work. Nothing. เฮ้ยยังไม่ทำงานอีกอ่ะเจเนเรเตอร์ต้องมาเปิดเครื่องก่อนโถ่เว้ย It's running full power now. I should try to call the main lift. Maybe it will work, and I'll get out of here finally. รู้สึกว่าทำงานแล้วลองไปเรียกลิฟต์ดูนี่ไงไฟกระพริบแล้ว Perfect. The lift is operational. ไม่โผล่ไหนวะไม่ได้รีวิวเลยมันกล้าขึ้นนะลิฟต์เก่ากันดิย้อนวิดีโอกลับซ้ายขวาโอเค At last, this is the highest floor. I should be out of here with only a little effort now. น่าจะใช้แรงนิดเดียวจะออกไปได้แล้วเท่าไหร่ Sheep of dirt กองดิน Just a big heap of damp earth, nothing more. It smells of metal rust. มีกลิ่นเหล็กขีดสนิมนะในกล่องนี้เลยฮะ It probably used to hold dynamite. There are some leftover wicks. Nothing else except the old wicks. Wicks คืออะไร The grate is closed with a padlock chain. มี I can't get rid of it with my bare hands. มีโซ่แล้วก็ยิงแม่งเลยมีโซ่แล้วก็มีกุญแจอยู่มีปืน2 นัดนะฮะ I need to aim better. That was not a good shot. The lock is still holding together. ยิงผิดอีกนัดแรกโอเค Perfect shot. The padlock is down. The way is free. I did it. รู้สึกก็ออกมาได้โอเคเราออกจากเหมืองมาได้แล้วนะฮะตายไปรอบหนึ่ง เอาไว้ต่อกันใหม่คราวหน้าครับวันนี้ก็เกือบชั่วโมงละ54 นาทีถ้าไม่รวมตายทีมก็แค่45 นาทีเลยนะแล้วเดี๋ยวก็มาต่อกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้สนุกคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ